Ko-an apai pathi pilappo pusi. Ane vang arlok kejokpi, ane vang bongkrui pachopi, ane vang la konane alongdang apajang, nane adong apajang, la jon pharo ni do chanong ke pavirpikoklo. Anke jangreso abang recho hem damlo. Holo jangreso chanong ke konana lapu. Avelo recho, bongkrui cho deheklo, longdang kecho, longdang kejang deheklo. Ha arlok eklo deheklo nangpo, ha inglong le vidang ma, masi ne ke inglong vidanglo, virlap le jon ta avelo. Oi, do-er lang jangreso kopulo ma anke, pi apotlo recho nangning oi lang ma po. Oi e. La chanong pavirpidet ta oi e pukoklo. Anke, ai kopi abidi abang lo hontelo ho. Nang la bi le lang rong oi. Ningkan ke le nangkok-e apot. Pusi la bi ta pavidamlo, jon suri abi ta. Ha ajirpo pen kechothatpi, aduki kipi kangthap. Nane kepathi kangthap, konane lapuson lake kepavirji aphan loksi keponlo pusi, anke nithom aphi la-an abi ta pavirpidetlo lata. Anke lata arjulo. Bi avepinlo, recho. Kopi koson pen ne avedetlo. Oi, do-er lang ante jangreso kopu jalo ma, pi apotlo recho nangning oi lang ma po. Oi e. Anke jangreso pangko kamatha phueng nolilo. Ai kopi abidi lo hontelo ho. Aning pa oi. Anke recho pen pingkhalilo. Jangreso, pini ke nangphi along theng endun tha de, ha inglong. Theng endunlo. Alang ta aphang rak, aphang kevanji pusi alang abang belek enlo, aphi abang ta belek, jangrecho piso abang ta belek, chesekvetlo. Amat ke to jangreso thenghangra nangrungdun tha. Komat thenghangra kerungpo pu ahut anung arjap lun hui mathalo. Oh. Ne lasonlo pote recho aning oi pubon laho. Komat jangreso abang menmen mathale amat, recho piso aphan chunep picheklo, amek langno pidetlo. Amat ke recho piso abang ke therak ong amat hangra ta chevanvi si nangkatjuilo ha he. Anke recho aphan chethanlo. Jangreso ke nephan lason lason detlo, mek nanglangno detlo. Pa kopisi kangsai kangkrung kangsaiji ma lake nangdenglo. To ajat ta nangpale sina. Jangreso abang vanglo, theng aphang nangparphang loksi, nangpasi ivot si vang. Anke recho abang rilo. Jangreso dam vangtha. Si jangreso abang adung damlo. Adung damsi arjulo, nang nangphi aphan lason pote. Lason detlo recho. Pi apotlo recho nangning oi lang ma. Oi e. Anke angko dak pen ta kamatha abidi jutdetlelo, jangreso ta. Ai koson ma lo honte aning pa oi. Anke ako jangreso abang puthelo, kopi akam ma recho nangketoiji, mane ningkan ke le nangkokji apot. Apotsi ison bak akam ke nangtoinoi. To, ante la penap ke la nangmir ekdom arlu lamnoi, arum tak lornoi, la alen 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 ekdom sapha pamenoi. Pusi pinkhatlo. Anke la recho atum thurthe aphrang do-an va-an amir vanpilapsi ha bari kaprek, anglong kaprek varpijaplo. Recho atum thurlo chelang vanglo ke. Ekdom ningdun ujinlo. Arjulo. Chohoilo jangreso nang ke laso amir ekdom lo pule kepajulumdet ke, kepavirlap ke. Pi apotlo recho nangning oi lang ma. Oi e. Anke dak ta jangreso ta mathalilo. Kopi abidi si aning pa oi pu ma lo ho. Matha ekdom abidi juthulo. Amat recho abang arnisi hithi kedunji aphan chingvai chingsaisi ajo pen pinanso chethik-etsi adam nang ingthanglo. Anke apiso abang chethanlo, pini ke neke ha kolat kedunji, hithi kedunji sarpi, pusi pini adap aphrang ke jorpan jorpu nangthik pidap aphrang nangji, ne kedamji chingkhanri, paju pen thansi, anke adap thur pidap aphrangsi jorpan kadokave dunpi-et pacho-et, ekdom dhuti lokling chingthang ponsi, anke hem pen barlo, ja duari anparlo, ma anke jamborong abang chitengnedetlo de. Anke jamborong chitengnedetlo. Anke laso jamborong kechi-en dam ahut abang hala oso, chiklo jonthom a-oso abang, hala apiso abang charbak pinglo. Anke hala jamborong ke-en damji kiri dam ketong ma, lapin, recho aphan hodai kangkoklo. Ho ho ante la kong-er le en ho, ne jamborong nangri pidampo pusi. Oso hodai kangkok, amat ke apiso abang ha hem arlo lut damsi jamborong ri damlo. Anke la malom sovet apor laso oso abang, asarbura la recho aphan tora dolo, isor sorlo, adhuti kelok anta ilaplo. Amat ke jangreso abang adung arjap dundun si langdundinglo. Ho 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 jangreso. Jo la kong-er ekdom. Nangtora dutlo ko, dak halang he pon ra chamdam lap tha dei, pusi jangreso abang dengdun loklo. Amat ke jangreso abang mathalo. La sopinso ta la inutvet ajutlo pusi laphan le pathipi lotlo pulote aning oi pu bon laho pusi mathasi, anke oso hadak bijang koksi vir hem nangchekasi tari cholon nang-endetlo. Choi po jangreso lo ke, pu thangta kali pu. Bor chekat thusi laso oso aphan phat pidam oklo. Phat dam oklo, aphek anta nangli lap. Achu acha nangki lap, anansi henru alu bahari pensi nangbor tanglo de. Anke hem vanlo, anke hodailo, aphek aphak li tanglaplo mati di. Amat ke, ho recho ho, kong-er ho, pulo. Chedengdun long ke aphek ta ave, angthin ta ave, masi mila bisoilo. Amat ke pulo chonghoilo jangreso lake. Nangle lapuson nangkevi pidet ke. Sopinso inutvet aphuthak ta akebisilo. Kosonsi nang lapu le nangkevi pidetlo ma? Pipolo recho nangning oilak ma ko. Hala chainong jon suri nangpavir pidet, nening oi-e jangreso. Chilong jon suri nangpavir pidet ke nening oi-e jangreso. E sok ahapre hapre chainong nangpachopi lao nangpasakpi ni ke nening oi-e jangreso. Lapente nangbi jon suri ne do nangpavir pidet ke nening oi-e jangreso. Lapen hala mir abagan nangpavir pidet lahai ke nening oi-e jangreso. Lapen ta nang nepiso aphan nangchonep pichek anta nening oi-e jangreso. Seta la neso aphan nangthatpi ok abang ke nening oilak pamelo jangreso. Oh, nangning oilak pamelo ma recho. Nening oilak pamelo la-an abang ke. Apotsi kadokave don suri don pharo arat chepangrumsi nangphan ke nangbisarpo pu alamsi pudunlo. Amat ke nang pu nangning oilongle pusi kipu tangdetlo poi ne ta nangthengkang lang recho pu. Jai thom thengkangsi ahem chedamlo. Puthot arni abang ke chakri chakor do-an recho hem chingrumsi meeting dolo. To, rat atum lasonlo, neso aphan lapu lasonlo, lasi laphan kosonsi kangsaipo. Tangte lapuson akangsaiji aphan alamthe ke koson kopi pensi kachelonglo nangtum pu rat atum ardidunlo. Recho, jangreso abang thakdunlo. Ahoklo, recho chakri chakor atum, ne kadokave atum aphan nangthanpo. Alangli kaningje, nelong nangdo atum an ke ajat abudi kesung keboi le pho sita, nening oilaklo pu alam ningje longle lapente, ne ta ningjeje pu alam keningjedet pen apotsi, alangphan aning kepa-oiji, alang ta arnam kalidet apotsi, ne aning pa-oi un pu nangtum aphan nangkachechak kang ateng pen, pini ke alang ning oilaklo pu alam ningje-etlo. Recho chakri chakor atum, nangtum kopisi alangliphan ingsaiji ma pusi jangreso abang pulo. Lapu alam pulote, lake pini pen ke alam chak ta chepaplut-etlo, son arecho ke lake recho kalilo. Apotsi pini pen ke recho arpu ke kesunlo, Rongphu arecho ke Nangjangriso aklenglo, Rongleng arecho ke Nangjangriso kebilo. Apotsi pini pen ke nang ke recho arpu kalilo, rong agaonbura kalilo, mekar lo nang ke, thang arpu ta avelo pusi rat atum si ningje dak lo halaso ahut. Lasi laso atomo ke ning oi longle atomo pu abang ke lapu-an si kejutlo, neli ta atomo abang ke lapu henlo. Neli ta kethek-o abang ke kali, sitame nelipo nangkethan kang ahut ta bihek lang. 2000 aningkan si nelipo kedam. 2000 alom an abang ke neli ke ningkan 9, ningkan 9 arta si dolang. Tame tomo arju thekchitlo halaso ahut. Penang pen an ke laso atomo kaningjeje ningkan 24 ne ningkan 23 ne an dolo, laso angbong ke laso atomo ke ningje longle pinsi pini nangli nangkarju si, neli nangkethan long apot nangliphan ta chorolo. Lapente ansose laso atomo pen ajok prekjam prekjam atum sita, karju atum sita kechiniji aphan neli ahin pen ta chiningrilo. Lapente laso atomo ke lake ahok lone ahok hene nelipo si nangthan kang. Apotsi kechokche do-an sitame nanglitum kelang atum an sitame nidi apu pusi chiningrilo. Tome thangme kardom.